Jurisdiccional llamkaykunapa chawpinpim iskay kaq hinallataq qallariq kaq salakuna audienciata hispirachinku. Tumpaq hinallataq amachaq abogadokunapa rimariyninta uyariykuspankum votanallapaqña saqiratamunku 60 constitucional mañakuykunata. Iskay kaq sala ukupim huñuranakunku umalliq Gustavo Gutiérrez Ticse, Francisco Morales Saravia, Helder Domínguez Jaro magistradokuna. Votanallapaqñam saqiratamunku 30 constitucional mañakuykunata. Qallariq kaq sala ukupiñataqmi huñuranakunku umalliq Manuel Monteagudo Valdés, Luz Pacheco Zerga, hinallataq César Ochoa Cardich magistradokuna. Huñunakuymi karurqa 8 punchawniyuq julio killa, hinaspa votanallapaqña saqiratamunku 30 constitucional mañakuykunata. Iskaynin audienciakunapim abogadokunata magistradokuna tapupaykunku allin tanteayman hispinankupaq.